Bywyd mewn drama. Portread o Mari Rhian Owen gan Dyma Edwards. Adwaith i gyfyngiadau ac erchylltra Covid. Dyna symbolodd Clera Ceredigion. Perfformiad pop-up cwmni theatr Arad Goch a fi'n teithio drwy gymunedau Ceredigion ddechrau'r haf. Yn ôl Mari Rhian Owen, un o staff y cwmni. Roedd yn wahanol i sioeau arferol Arad Goch. Yn un peth, roedd y perfformiadau hyn i bawb yn hytrach nac wedi eu hanelu'n bennaf at blant a phobl ifanc, sef prif waith y cwmni. Hefyd, wrth gwrs, nid oedd y perfformiadau mewn theatr nac ysgol, ond allan yn yr awyr agored. Ac nid oedd amser penodol na lle penodol yn cael ei nodi ar unrhyw boster chwaith. Mae'n eironig iawn bod cyfyngiadau Covid wedi rhoi bodolaeth i rywbeth mor rhydd. Ond wrth gwrs, roedd marc Arad Goch ar y perfformiad. Roedd yn seiliedig ar hanes a diwydiant cymunedau'r sir, a hynny'n cael ei gyflwyno drwy stori, cerdd a dawns. Yn sicr, un o gryfderau'r cwmni theatr yma, sy'n bodoli ers dros 30 o flynyddoedd, yw'r weledigaeth Gymreig a'r awydd i gydweithio gydag artistiaid eraill. Y tro hwn gyda'r bardd Eirig Salisbury a'r coreograffydd Anna ap Roberts. Mewn sgwrs a Mari, cyfarwyddwr cynorthwyol addysg cwmni theatr Arad Goch, mae'n amlwg bod y cwmni wedi mynd ati o ddifri dros y cyfnod clo i geisio canfod ffyrdd eraill o weithio yn sgil cae drysau'r theatr ac atal y teithiau ysgolion. Bu Mari ei hun yn arwain gweithdy blagur ar Zoom, clwb drama i blant bach sy'n arfer cwrdd yng nghanolfan Arad Goch yn Aberystwyth bob bore Sadwrn. Mae wedi bod yn anodd, cyfaddefa. Mae'r plant bach yma yn amlwg yn gweld eisiau cwrdd â ffrindiau, ond mae'n well na dim. Graddiodd Mari sy'n wreiddiol o Sir Drefaldwyn o Brifysgol Aberystwyth, ac ar ôl blwyddyn o weithio cefn llwyfan i gwmni Theatr Cymru, ymunodd â Theatr Crwban, ac yna yn 1989 unwyd Theatr Crwban a chwmni Cyfri 3 i sefydlu cwmni Theatr Arad Goch. Yn ystod y 10 ar 20 a mwy o flynyddoedd ers hyn, mae Mari wedi actio, cyfarwyddo, dysgu a mentora dramodwyr di-brofiad. Wrth fagu 2 o blant gyda'i gŵr, Jeremy Turner, cyfarwyddwr artistig y cwmni, penderfynodd Mari fod sefydlogrwydd gweithio i un cwmni, y cyfle i gael mewnbwm wrth greu'r sioeau a dewis cydweithwyr ac agos atrwydd theatr mewn addysg yn fwy apelgar na gweithio fel actor llawrydd. Mewn blwyddyn arferol, mae'r cwmni'n perfformio i dros 24,000 o blant trwy gwaith theatr mewn addysg, sy'n teithio i ysgolion Gorllewin Cymru, a'r cynyrchiadau cyhoeddus sy'n teithio ledled Cymru a thu hwnt. Mae sioeau i blant bach sy'n gyfyngedig o ran geiriau yn medru cael eu perfformio'n llwyddiannus beth bynnag yw iaith y gynulleidfa, meddai, ac mae nifer o sioeau wedi teithio'n rhyngwladol. Y Gymraeg yw iaith gwaith y cwmni ac yn y Gymraeg y creir y sioeau, gyda rhai wedyn yn cael eu cyfieithu i'r Saesneg, ac ar gyfer rhai perfformiadau dramor, mae'r actorion yn dysgu'r geiriau yn yr iaith frodorol hefyd. O ofyn i Mari sut mae theatr mewn addysg wedi newid dros y blynyddoedd, mae'n gwenu a meddwl cyn ateb. Ar y dechrau roedd cyfle i blant fod yn rhan o'r chwarae, ond wrth gwrs roedd hynny'n amrywio'r profiad.
Mae pawb sydd wedi gweithio gyda phlant yn gwybod bod yr hyn a ddaw o'i gennau weithiau yn annisgwyl. Ond mae yna elfen gref o hyd o fewnbwn, gyda'r cwmni yn cynnal sesiynau trafod yn dilyn perfformiadau, ac yn aml wedyn mae'r athro'n seilio gwaith ar y themâu a godwyd. Mae'n rhoi cyfle i bobl ifanc drafod pethau mae cymeriad wedi ei wneud neu ddweud mor bwysig. Mae'n golygu bod yn medru trafod pethau sy'n bwysig iddynt a chael ymateb eraill, heb orfod cyfaddef fod y broblem neu'r sefyllfa yn un personol iddyn nhw. Mae Mari hefyd yn pwysleisio gwerth theatr mewn addysg gan ei bod yn mynd â theatr at y bobl ifanc i'w hysgolion, ac felly'n rhoi profiad i bawb. Yn hytrach nag i'r rhai y byddai eu rhieni yn mynd â nhw i'r theatr yn unig. A gan fod y chwarae yn digwydd yn yr ysgol, mae'n dod â theatr yn agosach at y cynulleidfa, yn rhan naturiol o fywyd bob dydd. Mae'r pynciau sy'n cael eu trafod hefyd wedi newid rhywfaint, bod bwlio ac unigrwydd a chadw cyfrinachau yn themâu oesol a rhyngwladol. Ond wrth gwrs mae problemau newydd wedi dod yn sgil technoleg, a'r cwmni wedi ymateb drwy creu cynnyrchiadau sy'n delio â hyn. Yn bendant, mae'r ddelwedd o theatr Cymraeg a Chymreig hen ffasiwn wedi ei ddryllio'n llwyr erbyn hyn. Mae Cymraeg yn cynnyrchiadau wedi newid hefyd. Mae'r iaith bellach yn fwy hyblyg. Rhaid i'r iaith fod yn berthnasol, yn hwyl. Mae chwarae gyda geiriau yn rhan bwysig o theatr, meddai Mari. Ac mae'r Gymraeg yn amlwg yn bwysig iddi. Dros y 19 mlynedd diwethaf, mae Mari, sydd wedi ei chymhwyso'n athrawes hefyd, wedi ymweld ag ysgolion lu i gynnal sesiynau iaith trwy ddrama. Y nod yw gwella iaith mewn cyd-destun a hynny mewn ffordd ddifyr. O ofyn iddi sut mae hyn yn gweithio'n ymarferol, mae'n rhoi'r enghraifft yma. Efallai a fi mewn a bag mawr mwyn gwneud gwaith ar ansodd eiriau, a bydd hyn wedyn yn arwain y plant i greu'r cymeriad sy'n berchen y bag, esbonio pam fod y bag wedi ei bacio ac yn y blaen. Bydd rhai plant wedyn yn creu lluniau llonydd o hyn ac eraill yn ei disgrifio. Ro'n i eisiau bod yn athrawes Gymraeg a drama erioed, a dwi'n gwneud y gwaith hynny nawr ers blynyddoedd, ond mewn ffurf wahanol i'r disgwyl. Mae Mari wedi ysgrifennu nifer y sioeau ei hunain gan gynnwys hen hets. Collais i mam a dad o fewn 8 mis i'w gilydd ac roedd y sioe yn rhyw fath o ymateb i hynny. Mae'r cymeriad yn ddi, mam rwystredig, yn gwisgo haenau o ddillad, pob un ei liw a'i emosiwn cysylltiedig. Ac yn y ddrama, ro'n i'n tynnu'r haenau wedyn, rhoi'r cymeriad yn ôl at ei gilydd. Mi ges i lawer o bobl yn dod ata i yn sgil y perfformiadau, i ddeud ei bod yn uniaethu â'r cymeriad. Roedd honna efallai yn fwy o sioe i oedolion, a fe es i'r sioe hon i Awstria. Gweld pamffled mewn siop lyfrau a ysgogodd Mari i ysgrifennu Merched y Gerddi, a hynny 15 mlynedd ar ôl codi'r pamffled. Mae hanes y merched a gerddent o Dregaron i Lundain i dendio gerddi yn y 19fed ganrif a dechrau'r 14th ganrif ar 15 yn stori sy'n dal yn berthnasol. Mae yn adlais o hyn heddiw y bobl sy'n dod o wlad Pwyl i Gymru i chwilio am waith. Ie, efallai bod y cymeriadau a'i cynhefin a'i haith yn wahanol, ond yr un yw'r sefyllfa, gwasgfa economaidd yn gyrru pobl ifanc o'i cymunedau. Mae Mari wedi rhannu ei gallu i greu sgript dda gyda nifer o ddramodwyr ifanc erbyn hyn. O ran diffygion, dywed yn gyffredinol
bod angen gweithio ar ddangos ac nid dweud, cwtogi ar sgyrsiau a monologau hir. Gadael i'r stori ddangos ei hun yn hytrach na'i hadrodd yn llafurus. A rhoi'r parch heiddiannol i allu plant i ddehongli dros ei hunain. Ond mae'r rhain yn bethau y medr rhywun ddysgu, ac mae Mari yn hyderus bod dyfodol theatr i bobl ifanc Cymru yn mynd i barhau i ffynnu ac i fod yn berthnasol. Mae Mari yn amlwg yn berson prysur, yn fam gu erbyn hyn i dyfan, ac yn gynghorydd tre yn Aberystwyth. Ond fel yna welwch chi, fel y dywedodd yr anhygoel Louise Ball, os chi'n moyn rhywbeth wedi wneud, gofynnwch i berson prysur.